Melali ke taman ngaba atok. Tampaksiring sema baung nuju Bali. Bupati Aman yakti tok. Ngiring dukung dua periode. Bupati ngelah program pemeliharaan benda sakral ngodakin tapakan Ida Betara. Yén dumun niki sing Covid 700 juta, Pak. Jadi karena Covid kanggoang. Yén ten maturunan sing luung asané mangkin. Sengaja titiang kuangan bedik, pang di muspa, pang luung, ada jatun iraga ditu. Pang sing bupati kan niki, nuénang di Betaran duéné niki. Bupati jatun né, 400 juta, Ida dané muputang. Bersyukur yang kita tempatkan paling atas, tapak Ida Betara sané malinggih mriki sampun puput. Nika sané unteng acara ring galah sané becik puniki. Mugi-mugi usan niki ngaben lancar, beli banjar duéné.